Kardom dak. Pini neli kaningje damji alam abangke lapuson henlo. Kachinghon Karbi arat atum, matha dam-ik tha. Pini neli kipu damji alam abangke BJP, APHLC, lapen la asong asong atum an aphan ta neli ke pini ke kipulo. Athe kopilo, nanglitum la atumi, pilo, Sar Tuliram Ronghang amephi me kekai APHLC atum. Lapen Sar J.I. Kathar aphan amephi kekai a BJP atum. Nangtum nangphu ave ma dak ke ho? Nangtum nangphu avedet ma? Political pen ajoine inut arleng kethe aphan ta me kaidut, inut arleng kethe aphan ta me kaidut, inut aka arecho aphan ta me kaidut, inut arecho aphan ta me kaidut. Ili Karbi arecho an aphan me chiplong lap te kopi ale dolang nanglitum? Ha? Nang APHLC asong atum ta la mephi kekai kechat lot ken keno ning dokde tanglo. Nang BJP atum ason thakthak lo. Mephi kekai rep to kopi ale lo. Methang methang asar atum si akethek akere muchari cho kethek atum si nangtum me kachekailo. Ale si avelo lake. Neli ke APHLC alongsi kedo. Puvoiphit nangtum atumi pilo, Tuliram Ronghang amephi me kekai tame dorkar. Ha? Alar nang kehui pura hala BJP atum ason thaklo. Kopisi J.I. Kathar amephi me nangchekailo? Nangtum alo kaporhi, nangtum kachisong la-an verlo ma? Nang keduk ke Karbi le Karbi, nang kesungdung ke Karbi le Karbi lo, non ta lang nai tha. Chinghon he ma nangtum Karbi, khei aphan chinghon he pute. Nang APHLC ta pisi Tuliram Ronghang amephi me kekai damlo? Nangphu ave ma, nangtum kaporhi ke pi lale? BJP ta la nanghu chulilo. J.I. Kathar amephi me nangkailo. Karbi Anglong kethek kere atum aphansi pathi chulap nanglitum. Ale ave ingtonnoi po atum, korte atum, don atum, la mephi kachekai abang ke ingtonnoi, nonke Karbi akhei he. Social media along vang-ik nangtum. Akethek kere kachekrong atum. Kertang, chelongle, heno, Karbi aron atang akevir nai, akevir dap nai akam lo lake. Theno nai akam lo. Lasi korte lapen ingjir atum, la pini la mephi kachekai alam abang ke neli kehin pen ke neli ke ning ta ingsamselo, ning ta oilaklo, ning ta donoi jin khangjang. Isar, ilar aphan, irecho kethe aphansi, iphi iphu aphansi me kailaplo nonke. Tuliram Ronghang inut kethek kere aphan ta me tukcho, me plongdut. Ha J.I. Kathar inut kethek kere aphan ta me tukchok, me plongdut, pavirdet. Tuliram Ronghang ta pavirdetlo, J.I. Kathar ta pavirdet. Karbi Anglong kethek kere aphan pavirdetlo lake. La mephi kachekai, pela political pen ajoine. Lasi nangnelo, lason son akam ingtonnoi, Karbi akhei atum ingtonnoi, ingtonnang. Neli ke la ta ning dokde, la ta ning dokde neli ke. Lasi lahai ke kertang akam keklem nangne. Tan ong te la pini pen pada kai kilo pura media along vang tha, nang BJP ta along kedo akorte atum ta. Ni pini pen apara ke la mephi kekai ke kangtonlo ho pura putha. Lapen nang APHLC ta asong atum ta nangtum ington tha. Kacharvo, kachingche, kachebohong, ekalam kachetonte, kachedonde ke dopo. Kacharvo ke la thambak bibi, rong kethek lengleng atum. Ha me kekaipi, me kekai damthu ke ha recho kethe atum aphan, ha akpilo, akethek kere atum aphan. Ili Karbi Anglong ka irecho lo langdam pote Tuliram Ronghang ta, J.I. Kathar ta ilitum arecho lo langdam pulo tangte. Akethek nai nai atum aphan masi me tuklap thot. Koson kematha ma, koson kebuji ma? Nata political amuk vang oil ma lake abang ke neli ke chinine, ning oilpik khangjang. Pen mephi kachekai ke ingtonlo nang, Karbi arat atum kelongle kertang. Mo methang methang lo chekai. Chile bo. Lasi, laso ateng si klem damji le pute Karbi Anglong ke 100% dolo te 50% ke ok chicho lapu. Neli pu damji abang ke lahelo. Lasi, e-ok chicho joklo dak ko pen, neli ke direct pudaklo. La mephi kachekai lasi. Neli inut akamatha dam, nening hang ateng le, la phiri pulo tangte lapu helo. Non la Hukum Sing Teron aphan ketheng kechokdam abang aphan ke lakle. Ahok thengdam pinong chokdam pinong lo le pu ante. Ta case pidet non laphan abang. Case pidet non. Pisa la Tuliram Ronghang thang abot be aphan me kekai damlo. A policy ke lapulo. Nanglitum kekoi abang ke. Only ama ke all or ma ke Tuliram Ronghang a policy laple neli chini ateng abang ke. Tuliram Ronghang a policy laple. La agunda atum mata kechokche dolo. Agunda atum mata kopine pine kamatha dolo. Tuliram Ronghang aphan nangkeparoji pu a policy amethang methang ane character pen kechokche apotlo ladak ke. Lasi atum hare hare piam den non ha thana ha pangsai nang hatum. Namelo. Ako nang BJP atum mata sung dak thaklo. Kopisi J.I. Kathar thambak be abang aphan le, J.I. Kathar le ketoi kali ke la Rajesh Tisso pini atum aphanta. J.I. Kathar mephi mi nangkekai thu ke piar ronlo. Ha? Lasi mephi aji ke ington non. Recho kethe aphan kecharvo ke osomar kachepho karleng kethe. Lasi kapanglit ke osomar kachingkoi ke arleng kethe lo non ta langdam pote. Kithi nang ke J.I. Kathar lo bo. Kithi nang ke Tuliram Ronghang lo bo. Lasi labang nangnelo don atum. Lasi la kachephovek, kachephovek atum abang ale, ale, ale chepho chon nang political amen pen seta. Nang ret ajat akam pen sitame. Lasi neli matha dam ateng le pute la mephi aji kai ke nangthek thu long jok plot te pini pen apara. Pulo. Lasi la mephi aji kai abang ington. Lasi hala ako mephi kachekai ta ington non lapen atum mephi kekai dam ta adim lang peme peme munthi peme peme le mephi kai tu. Nane girja hem along ason kairi, nane mondir along ason kairi, nane epelo se karkli kethok kejirver adim, adovan along ason, chehadak lason cheplang kachebhong cheng chekambu, epelo, akeng tir damri. Lake badu asong seta chokchelo. Lasi mephi kachekai pu seta lahai ke nangtum chokche ke. Pe mephi kai nang ington non. Lapen mo kachebohong kachingche kopine, labangso amei ta, labangso arnam adovan, arnam ahem, arnam mondir, lason adung athengno ke klemdam-ik nangne. Lata ning dokdelo. Lasi la kadokave ingsir ingchap-ik non. Seta neli ke mephi kachekai ke nangtheklong jok plot te pu anlo. Non pen apara abang ke. Lasi neli ahin pen padak ke neli la-ansi ningje chotpo. Kardom dei ho.